Witam Was pięknie. Posłuchajcie coś o studni. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał, co by ta nasza cieszyńska rzecz poszła do świata. Niech posłuchają aikańskiej murzyny w Afryce. Terazy przez Tychyca, jak były Tychyca, bo teraz już ich nie ma, to się mi wspomniało, skiel ludzie kiejsi hańdowni brali wodę do picia. Bo przeca taką bai do podlewania jarzyn w ogródce se poradzili nachytać do banioków albo do amprów, jak padało. Ale dycki jak się stawiało chałupę, to trzeba było przy nim mieć studnię, bo na ozajst bez studni wodziczki nie ma żywota. Bez studni, a bez wodziczki nie ma żywota. Wiele razy było tak, że stawiało się chałupę tam, kany szła pod ziemią żyła z wodą, a choć gruntu było kupa, to jednako z chlewa musiało być blisko do wody. Studnie kopali studniorze, których wszyscy mieli wzocy, bo to nie była łahka robota. Kiejsi studnie się murowało, prawiło się, że to są studnie cymbrowane, a dziepro nie z kozi się już kupowało gotowe betonowe kręgi, a spuszczało się ich do ziemi. Studniarz jechał dołu na amprze, kiedy wisiał na łańcuchu. Ten łańcuch był nawiniony na rympole, przy którym dyski stało dwóch chłopów, albo i więcej, zależy wiele studniarz wożył. Studniarz miał ze sobą baterkę, ale musiał mieć i świeczkę, bo tam na dole mogło nie być dość luftu, tuż jak świeczka zgasła, to studniarza trzeba było wartko wyciągać na wyrch. Chłop, co kopał studnię, regirował tych dwóch, co stoli przy tym pole, a prawił im, kiej mają kręcić dołu, a kiej do wyrchu. Wielkucno radość była dycki w ten czas, kiej studniarz drepsił we wodziczce, bo gazda wiedział, że trafił na żyłę. A jako tą żyłę się chledało, to już każdy nie poradził. Starzyk mi jenytela prawili, że jak oni kopali studnię, to przyjechał chłop z kąskiem urznionej gałęzi, z którą drepsił kole chałupy. Narost się ta gałązka ugięła, tuż tam studniarz zaczął kopać, a wodę naszał. Prawiło się, że gałęzie do chledania wody są najlepsze z lyski, wierzby, wiśni, z jałowca albo z jemioły. Żadzać się ją modycki, kiej miesiączek je w pełni, bo w ten czas stromy mają bez mala najwięcej soków. Jak już we studni była woda, to dziepro studniarz z gazdu mógł se wypić po sztamperlu gorzołki, a wszyscy byli fest radzi, bo woda przy chałupie to było więcej jako złoto. Na każdej studni był rympoł, na kiery był nawiniony łańcuch, a na końcu łańcucha był powieszony amper. Jak się chciało mieć wodę, to ją trzeba było naciągnąć, a co by obracać rympołem, to trzeba było mieć jednako kupa siły. Naciągnioną wodziczkę się potem nosiło w amprach do chałupy, a brało się ją na jodło albo na myci. Dziepro nie z kozi się zaczło montować pompy, a rółki. Dycki jak się wodę ciągło, to gazda odganiał od studni dziecka, co by do niej nie wparziły. Nie śmiały się ku ni iść ani w ten czas, kiedy była zawzito. Straszyło się ich, że we studni bywają diobły, albo jakiś straszydła, a my dziecka w to wierzyli. No mnie straszyli, że tam mieszkał utopiec. Choć utopce mieszkały we stawach, a w jeziorach, ale we studni bez mala też poradził taki utopiec bywać. Studnie poradziły być głęboki, a i na 300 metrów. A i stary ujec wyrządzał, że lepszy do studni nie zaglądać, bo się człowiekowi zatoczy w głowie, a idzie do nich wpolić. Dycki ludzie mieli studnie w zocy, a gor w taki hyca, jako były oto niedawno, jak pamiętacie. We studni je żywot, to je woda, bez której nie ma gospodarki, nie ma bydła, ani nie ma nas. Kole starszych chałup, jeszcze je kupa studni, ale godnie z nich tych studni już się zasłuło. Lepszy se jednako takowną studnię nie chać, bo jeszcze nie wiemy, jako będzie. Dzisiaj o wodę je coraz bardziej bieda, tuż jak macie studnie kole chałupy, to se ją nie hejcie, bo może przyjdą jeszcze takowne czasy, że będziemy wodę rympołem ciągnąć w amprach.